Йөрәк һүҙебеҙҙе ишетегеҙ. Башҡортостанда башҡортто ҡот осмалы ҡырғандар. Һөйәктәренән өйөрлөк Урал таулы кургандар. Ҡырғандар, тик үҙ еренән ҡасмағандар йән аяп. Һүккәндәр, тик үҙ иленән ҡасмағандар тән аяп. Ә һеҙ үҙ иркегеҙ менән киттегеҙ сит яҡтарға. Ә беҙ бында таланабыҙ, эте лә юҡ яҡларға. Һеҙгә ҙур аҡса кәрәккән, беҙгә кәрәкмәгәнме? Һеҙгә мул баҡса кәрәккән, беҙгә кәрәкмәгәнме? Һеҙҙе бында ҡыҫҡандар ти, беҙҙе ҡыҫмағандармы? Һеҙҙе бында баҫҡандар ти, беҙҙе баҫмағандармы? Ситтә солтан булыу һәйбәт, бында ла кәрәк солтан, барыһы солтан булмай, бында ла кәрәк олтан. Әйтерһегеҙ, киттек эҙләп яҡшы һөнәр, ҙур белем тип. Ҡалырғамы ни бер сиктә тыуған ер тип, илем тип. Ситтә һөнәр алыу һәйбәт, баш йортона ни өлөш? Ситтә ғилем эстәү һәйбәт, башҡортоңа ни өлөш? Йәнә тик МГСУ-ҙа уҡып та наҙан төҙөргә мөмкин. Диңгеҙ мәктәбен бөтөрөп һайҙан йөҙөргә мөмкин. Кембридж ни ҙә, БДУ ни эшләтмәһәң башыңды, алып ташлау фарыз әүәл күңелдәге ташыңды. Йәнә лә бүтәндәр артыҡ, кәмдәрме ни беҙ һаман, ҡалғандар гелән яҡшы ла, әлегә ни беҙ яман. Ҡыҫҡаһы, килә башҡорттоң кәмлеккә сик ҡуйғыһы, үҙ дәрәжәһен белгеһе, тиңдәргә тиң булғыһы. Һүҙемдең йомғағы шул: урыҫ, татар, башҡаһы башҡорт түгел, хәҙер беҙ ти ошо илдең ҡашҡаһы. Шулай инде, ниңә ил тип Башҡортостан атала? Хаҡ әйтәләр, беҙ ни бары символ ғына картала. Сурытһам, сурытҡанмындыр, әммә мәғәнә асыҡ. Ситтәге милләттәш, әйҙә, үҙ ереңә ҡайт, ашыҡ. Ҡайтыу ҡыйын тиерһегеҙ, беҙгә лә ҡыйын бында. Ләкин барыбер йәшәйбеҙ Уралдың ҡуйынында. Ирекһеҙҙән хыянатсы һиңә сауап яуыр бер. Ҡайтығыҙ, беҙ ярлыҡарбыҙ, нишләһәк тә бауыр бер. Телебеҙҙе тел итергә, Илебеҙҙе ил итергә, еребеҙҙе көл итергә ҡайтығыҙ, башҡорттарым. Ҡайтығыҙ, башҡорттарым.